Akken ad d-hedreɣ ɣef l'avenir, ur ttuɣaleɣ ara ɣer deffir. Ayen iɛeddan iruḥ, ayen iɛeddan yemmut. Tura nehder ar zdat. Ar zdat, nekkni nessaram ḥala lxir i terbaɛt-agi n la JSK. Nenna-t-id u mazal ad t-id-nini, s kra n win yesɛan la JSK deg wul-is, yesɛan deg idammen-is, ilaq ad d-yefk afus n lemɛawna. Ad d-yefk afus n lemɛawna akken yezmer, ama s wawal, ama s tedrimt, ama s ddreɛ, ama s tmusni, kul yiwen akken yezmer ad d-yefk afus n lemɛawna. Win ur nezmir ara, ad as-yernu ciṭṭaḥ n tsusmi, i wakken tarbaɛt-agi ad d-telhu d lxedma, ad d-telhu d wayen ay tt-yettraǧun sya ɣer zdat. Iɛdawen qwan, mačči yiwen, ama di berra, ama daxel. I wannect-agi ara neṭṭalab i wakken s kra n win iḥemmlen tarbaɛt n la JSK yakk-nni, ad tebded deffir-s. Mazal lxir ar zdat. Nekkni asenfar i d-newwi d asenfar ajdid. D ajdid acuɣer? Parce que xaṭer llant aṭas leḥwayeǧ i yellan daxel, balak lɣaci ur ɛlimen ara yes-sent, ulameɛna skud nleḥḥu, skud nettaẓ ar zdat, mazal ad d-banent i wakken ad tɛelmem belli tarbaɛt-agi i d-yusan, tusa-d i wakken ad texdem s nniya. Tamsalt-agi n tudrin anda ara ttruḥun tarbaɛt n la JSK, imḍebbren n terbaɛt n la JSK, d lḥaǧa tajdidt, d lḥaǧa ur d-neḍra ara uqbel yakan. Ass-agi, lḥemdullah, tarbaɛt-agi n yimḍebbren tqerreb-d iman-is s idurar. Mačči kan ar berra i tekkat tiyita, tiyita ad tt-id-tawi tura ar s idurar, axaṭer d kunwi d arraw-is, d kunwi ay bedden fell-as. Illa lemtel, yiwen ma yili yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, d at wexxam i yeqqazen azekka, d at wexxam ara t-ineṭlen. Lberrani mi d-ruḥen ar lǧanaza, mi tekfa lǧanaza, kul yiwen ad yuɣal s amkan-is, kul yiwen ad yuɣal s axxam-is, kul yiwen ad yuɣal ar lxedma-ines. Wigad yenṭerren d at wexxam. Ihi aytmaten, ma yella kra yeḍran akked la JSK, azekka, mbeɛd ccer, ḥala kunwi kan ay yenṭerren, ma d wiyaḍ iɛdawen ad ṛwun taḍsa. Tanemmirt-nwen.